Chers téléspectateurs, bonsoir. Merci de nous rejoindre dans ce programme spécial. Mercredi, la communauté humaine va célébrer Noël, et particulièrement les chrétiens de par le monde. Dans le cadre de cette célébration et de tradition, l'Église de Pentecôte du Togo organise des conventions. Cette année, est-ce que cette convention aura lieu? Quel sera le thème de cette convention? Où vont se dérouler les activités? Qui et qui sont les invités? Pour répondre à ces questions, nous avons plusieurs invités sur ce plateau. À ma droite, nous avons le révérend Koubadjo de Djagblé Kota. Révérend, bonsoir. Bonsoir, monsieur Pierrot. À la suite du révérend Koubadjo, nous avons le révérend Peweli, non plutôt Panassé de Daliko. Bonsoir. Bonsoir. À ma gauche, nous avons le révérend Atikpoli d'Agoué-Zongo. Bonsoir. Bonsoir. Et puis le révérend Peweli de Toglé Kopé. Bonsoir. Bonsoir. C'est la première fois que je vais faire une émission avec vous et ma toute première question, c'est comment vont les fidèles de Toglé Kopé? Merci. Les fidèles de Toglé Kopé vont bien et ils vous saluent tous. Bien, merci. La même question pour le révérend Koubadjo. Djagbé Kota, Deko Fondo. Monsieur Pierre Omi d'Akpena Mao, Mianovi Kopata le Djagbla, au fond, Nure, Yehudo Benamiro. Même question pour le révérend Panassé. Par la grâce du Seigneur, tous les fidèles vont bien. Et puis, à Guezongo, comment vont-ils? À Guezongo, Nyama Guezame. Merci, le décor est donc planté. Nous allons passer du temps à tourner autour de la prochaine convention de l'église de Pentecôte du Togo. Je parle de prochaine convention parce que Noël, c'est mercredi prochain et d'habitude, l'église organise des conventions. C'est quoi une convention en réalité, pasteur? Merci beaucoup. Une convention, je dirais, c'est un saint rassemblement de la part du Seigneur à son peuple. Voilà, si je peux définir en bref la convention. Donc le Seigneur l'a instituée, il rassemble son peuple, là il leur parle, il leur produit des conseils, il leur révèle son plan qu'il a pour eux. D'habitude, il y a des rassemblements, par exemple les croisades qui ont lieu également. Est-ce que ça va être une croisade, par exemple? Quelle est la différence? La différence ici, nous disons la convention de Noël, c'est que nous célébrons la naissance de notre Seigneur Jésus-Christ, celui-là qui est venu nous donner le salut, qui a amené la lumière au peuple. Donc ici, nous disons ici, c'est une fête pour nous dans ce cadre. Pasteur Koubadjo, Bikpabe Edjedia Pentecôte Behamea et on a et vous proposez que on a une convention et convention là le blanc qui est béni. Akpe directeur Pierrot et ne ma so do nyama tiam dibona ma mia hlende le Bible Mose ma gbale tolia pukui bla vovo et tolia me pukui enelia bena etabla vovo ton me pukui enelia bena ebe esiawo nye Yehowa ƒe nkeke nyuiwo siwo miayɔ le woƒe azãgbewo dzi bena takpekpe kɔkɔewo. Esi bena leke pastor Panassé gblẽ zã ɖe va yia, nu ke mi le yɔ le français gome bena convention wonyo a takpekpe kɔkɔe ɖewo ke ye xɔsetɔwo kpata alo tɔxɛ ɖe le miame hamea ma enyo yɔyɔ ɖewo ye mi yɔna le azã tɔxɛwo dzi. Zã ɖe ya mi ƒo nu ƒo so croisade ŋuti. Croisade ala te nyo ŋkeke ɖe sia ɖe ye hameatɔ la ɖo bena yewoava wɔ mawunya kaka. Vɔa ne mi le gblɔ bena convention wonyo azãgbe ɖewo, wonyo ŋkeke nyuie ɖewo ye ŋkeke mɔdzia ele fixe. Woawo dzi ye wowɔnɛ le kpɔɖeŋu me. Ne miasɔ eke ŋuti mi dza ƒo nu ƒo ku ɖo alo eke ye mi le wɔ dzadzra ɖo na mi le yɔe bena Yesu me dzidzimazã. Enyo azã le da ɖe nenema ye ne ŋkekea va ɖoa ele bena miayɔ miatɔwo, miayɔ xɔsetɔwo ye miawɔ gododo tɔxɛ le dzi hena ŋkuɖoɖo ŋɖe dzi. Nene ye le ma eto vo na croisade vi ɖe. Ɖeke be kpekpe alo ɖeke be godoa si gbe Yesu be Be didi be ŋkuɖozã eye ya nyi leke be wɔna. Va si be bo tsɔ gbana na nyi alo. Ɛɛ ye ye ŋdza gblɔ sã ne mi dze ƒea gɔmea eke ye mi wɔna tutugbã ye nyo Pâques alo ŋutitoto ma zã. Yesu me ku kpakple eme tsitretsitsi. Emegbea ye me ŋkeke blatɔ̃lia takpekpe kɔkɔe ke gba nɔna mía dzia ye nyo Pentekost gbɔgbɔ kɔkɔe kɔkɔ ɖe anyi me ŋkeke. Keŋ gbɔ ye eƒea me nuwua mi va wɔna eke ye nyo Yesu dzidzitɔa. Nous allons nous tourner vers le révérend Tikpoli pour comprendre un peu en kabyè, ou restituer un peu en kabyè, ce que c'est qu'une convention au niveau de l'église de Pentecôte du Togo. Pierre Zenzel la bole poston de les de gomaleze mbobe yane français de kununda ze convention ne de sar kom ne de kununda wele ze eve mina re gabe kana ya tenga ba gbela ne bala no gurmo ne balese eve mina re ya santo de keko ya ahene de keko ne bekanwe gazandu ze poko man be talbe de ke kongo ge ya fena kane ke de efemire nele e jare be gbe de nge pa yo da ne ba ne ramaze efemire ne be zere kate ne tgbeleke do mu gbeleke to ne de besra ro kom ne re de samt da ze Christ bin do yo de no be da ze kidisa ngani se kodom to ne ri odo ke na be zere to sera ko boli Yesu Kristo de loloko yo na be bɔsɔ ba dɛbɛ ne sa bɛbɛ Yesu de sɛmɛ vi ne de ba loli Yesu yɔ ti dɔk Yesu de loloko kasando mɛ tu dɔso Yesu de ranyo yalo de loloko ndu yɔ ba loli se ekɔ ne haro nyo yabo bi ɔgɛrɛ ka tu sɛmbɛlɛ de le se ɛdɛ hɛrɛ ne ɛdɛ wabete ne de wele zama gbekpe ne te ne bɛ da ne Kristu bi ba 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 ka tiberi yɔ pa mo gbɛlɛ to ne mba ba te ne bi yɔ ne bɔ yɔ de ne bɛ tɛ sɔ. Merci. Pasteur Peweli, en français, sans doute que vous avez déjà pris part à plusieurs conventions. Racontez-nous un peu comment ça se passe. Okay, merci beaucoup, directeur Pierrot. Il y a plusieurs conventions qui sont organisées au cours de l'année au sein de l'Église. Et les conventions peuvent être organisées au niveau régional, au niveau du district ou bien au niveau des paroisses. Donc ça dépend de l'organisation interne. Donc si c'est au niveau régional, toute la région, tous les districts de la région se regroupent en un seul lieu et dirigé par tous les pasteurs à la tête desquels se trouvent les anciens, et il y a le pasteur du district qui peut faire une tournée au cours de la convention. Ça peut être 4 jours, 3 jours, c'est lui qui va se programmer. Donc, à peu près, c'est ce que je peux dire dans l'organisation des conventions. Merci. Pour cette année, Pasteur Koubadio, là, on a compris qu'il y a différents types de conventions, conventions au niveau des régions, au niveau du district, même au niveau national. Pour cette année, elle va se dérouler comment? C'est national? Non, merci. Pour cette année, la convention de Noël va se dérouler au niveau de chaque district et ailleurs, il y a certains districts qui se regroupent. Il n'y a pas, nous, pour cette fois-ci, nous n'organisons pas convention au niveau de la région. Chaque district s'organise à son niveau et par endroit, il y a des districts qui se sont regroupés pour la célébrer. Si on prend le cas de votre district au niveau de Djagblé-Kouta, Oui. Ça va être uniquement pour les fidèles de Djagblé-Kouta ou vous allez avoir un regroupement? Non, chez nous, nous l'organisons au niveau de chaque district. Donc, le district de Djagblé-Kouta aussi fait sa convention au niveau de l'assemblée de Djagblé-Kouta. Et Djagblé-Clem aussi, c'est un autre district, eux aussi font ça à leur niveau avec leur assemblée. Et ainsi de suite dans toute la région. Pasteur Panassé, mi se gome be de ke be dodoa ola te wele le pupo popo me ke ba bana me to chambe ola te popo e ano pio pata ko le Togo ale te perika pe ametoare de ke be jairo. Yo mi da pe directeur. Nya aglo be Le míawo ya míaƒe akpa dzi etɔxɛ le míaƒe région mea, míaƒe nuto gã dzikpɔla wɔ ɖoɖo ale bena míle ƒoƒu le district vɔa mígbɔ ati district ame eve loo alo ame etɔ̃ aƒoƒu awɔe. Nenema ye míeɖoe alo woɖoe na mí le ƒe ya me. Kema le mía gbɔa, míaƒe district ame eve ye ƒoƒu Dalikɔ 1 kpakple Dalikɔ 2 woƒoƒu etsɔa mí dze gɔme. Kema egbea tsã woawo tsã wola ava mía gbɔ eye mía ayi ɖe takpekpea dzi. Mía agblɔ be nenema ye le Noël alo Christmas ƒe takpekpea mía gblɔ bena wole wɔe alo district alo paroisse. Ne ese gɔmea, ɖeke be ɖoɖoa edze gɔme. Edze gɔme. Ŋkeke ŋkeke kae be dza nyi o. Kema míagblɔ bena etsɔ xoxoa, etsɔ ku ɖa va yia, míedze egɔme. Kema egbea ele dza yi dzi míele dza wu nu kɔsiɖagbe. Kɔsiɖagbe nye takpekpea ƒe nuwuwu. Mínya be Noël ŋutɔ aka ku ɖa gbe va ye mi dza dze wu nua nu dze ŋkɔ ne azãɖuɖua. Mele kuku. Bena ɖe Noël ŋutɔ ku ɖa gbe. Ku ɖa gbe. Va mi dza wu ɖeke be takpekpea nu kɔsiɖagbea ɖagbea. O ɖagbe ne mi le gblɔe Christmas ŋutɔa mía agblɔ bena enye ŋkeke alo mía agblɔ bena mi kpekpe ya me alo eyi ke mi tɔ dzia eme ye Mawu le ɖe eƒe tameɖoɖo ɖe go na mi eye mía agblɔ bena nyateƒea ku ɖa gbe ƒe alo míaɖo blaɖagbe ƒe ezã me mi kpekpea ele dza yi edzi míatsɔ age ɖe Christmas ŋutɔ me kema nenema ye wòle ma. Míate se ɖeke be nyawo le kablegbe me vi ɖe alo. Yo ntone se bɔbɔ so ne bere le si sɔmɔ bena gane na tela kre de gidisa si Christmas de gidisa ya Yesu de loloko Yesu de evi mi de ne zaba do le ne rio se Christmas bi kene gazandio nara la ke de agbela e ntone se de le si ne ri ne bida le si gidisa gane pete kembo ne se ba ma ne ba se osodom de ke odaze nnɔgɔ bɛ eze ba lai donc pa bɛ na ngale nane ze ti ya nye no se mbole be ribe de zamo ya zamo ngane so sɔgbɔ ne oru se binis de nane ba nye no se be riwe yo be de no mu ke ba dengo ne sɔmbɔ bɛ na kanele de ne be so de ne be da se se ka jalo mba dem yo to ne breze be se be ko be da se ekiti so so ne rambar ga Pentecost biar be so de ne be da do ton se ekiti so be ke region ne ekiti so de dale ekiti nyudo we ne de nyima we chocho na ndente we ne chocho na mba ne se be riu agita chikpe na yo ayo joni awe pe chono mba ne se be riu ba men chikpe yo mbari yo sisi ancien wa ya senior mba ne se be we chocho na holo ta na ba so no to man ndente dayo so mo bona kana le ba giti ke mo ne ndele to la ke giti so ke rite edere gbili da e na bebe so yo to ne ba ne rama ese nane so roro ngbege tede harada yozi mane giti remo ne ne rebendo ne rela no guru mo ne rela de giti sa pele ne nane se ba mo mo ba was ba ke ele ndono se to ele se sono ke saraka o me giti za gane agita ndende za le rebase giti za gane ke tidi chila to ke bi ozono cheke mo mazo ne rite kuchikuye ele ndodo ele sembele Yesu de loloko de kasandole pe tangu da rosu yo bete chilu ye ke boto ke bete kasando abe ye banere de gidisa tengu kuchu kawi tebe se loli bi no yo de sembele tete le mosa te kene Yesu de loloko de kasando do to we no tozo se baloloro ti yu no ne nyu ya ro no we se kate ne re kwende ne promo gbele ko te ne bele ne yo ne bete ngo gbele ko te ne dala mbana se be ke no so de bi yo pero no tozo mbona se Yesu ko manela mbone se be so kom se la pele ne de ngbe yoyo mbuka ne rede le mosa kachala nyena so wa se miu. Si je prends le cas spécifique d'Agoué-Zongo, vous allez réunir juste les fidèles de l'église d'Agoué-Zongo ou certaines églises, les églises qui sont dans la zone viendront également participer ou prendre part à cette convention. Yo rede giti so so da diti ko pele ba giti ke mo ne de le la ke de giti sa ke ho lo da. Ele Pierre bozo ya wene se wene bozo dom no Joshua bozo zembele mende zongole nara laba. Nane zere laba le se pa giti ke modern de new da ya chocho we do no yo. Pa wele la ke giti zo ke te kpangda ne dengbe da bia. Toge agita ke mo na chikwe na nanwa na be yo se hiu. Donc agita na de nga da ba le pa chocho we le gbilu e dengbe da bi ne pala giti zo ka ne kete toma ne bete kosoro ya kuchukuye. Révérend Père on sait très bien que tous ces rassemblements se déroulent très souvent autour d'un thème ou de plusieurs thèmes. Je ne sais pas si pour cette année, on a un thème ou chaque district a son thème. Merci beaucoup, directeur. Cette année, par la grâce de Dieu, les responsables nationaux ont donné un thème unique pour toute l'Église au Togo. Donc c'est sous ce thème que la convention va se dérouler. Et ce thème est tiré du livre d'Ésaïe, le chapitre 9e et le premier verset, première partie. Hein, premier verset, première partie. Le thème dit « Le peuple qui marchait dans les ténèbres voit une grande lumière ». C'est justement sous ce thème que se déroule et se déroulera la convention de Noël 2024 sur toute l'étendue du territoire. Merci. Ce passage qu'on vient de nous citer, qui est tiré de Ésaïe 9, verset 1, partie A, qu'est-ce qu'on peut comprendre, Pasteur Koubadjo? Oui, merci beaucoup. Comme il vient de le dire, ce qui est très intéressant sur la convention de cette année, c'est que le thème est national. Que les gens se réunissent au niveau des districts ou bien regroupement de districts, c'est le même thème là que nous allons partager. Et puis le thème est très révélateur. Il dit: le peuple qui marche dans les ténèbres a vu une grande lumière. Il s'agit de la lumière. De quelle lumière s'agit-elle? On veut nous parler de la naissance de Jésus-Christ. Jésus-Christ qui va dire plus tard dans le Nouveau Testament, dans l'Évangile selon Saint Jean, le chapitre 8, le verset 12e, il dit « Je suis la lumière du monde ». C'est Jésus même qui a déclaré ça. « Je suis la lumière du monde ». Et avant ça, sa naissance, les prophètes, comme Jésus, sa naissance, son ministère, mais tout ce qu'il a fait sur la terre était prédit dans l'Ancien Testament. Donc, le prophète Ésaïe, voyant le rôle que Jésus va jouer dans la vie des nations, prophétise déjà que le peuple qui marchait dans les ténèbres a vu une grande lumière. Et la lumière là, c'est Jésus-Christ. Et au cours de cette convention, nous allons faire des enseignements sur ce thème, la lumière qui éclaire les cœurs, la lumière qui éclaire les vies, la lumière qui éclaire les nations. Donc, si nous lisons ce thème, nous devons comprendre qu'on ne parle de rien que de la seule personne qui est l'auteur de notre foi, qui est l'auteur de notre salut, le Seigneur Jésus-Christ. Et comme c'est ce que les cieux. Alors que la tena be ke be nyala na be amoa ba pogomele godudu ya mo. Ni dakpe directeur. Mia agblɔ bena takpekpea abe ale yi ke ye ŋgɔdoawo gblɔe nenea, miaƒe tatɔwo ye na mi tanya gã na Pentekoste hamea katã le Togo. Eye tanya le gblɔ le gbegbe me bena dukɔ si le viviti me zɔm la kpɔ kekeli gã ɖe. Woɖe to le Esaya ƒe agbalẽ eta asiekelia ƒe xexlẽme gbãtɔ ƒe akpa gbãtɔ. Eye abe ale yi ke ye ŋgɔdoawo gblɔe nenea, mía agblɔ be tanya ya elɔ nu gã ɖe nu. Eye ame yi ŋuti ye tanya le ƒo nu ƒo le kekeli gã eye gblɔm wolea, ye nye mía Aƒetɔ Yesu Kristo. Eye kekelia, enu yi wòhe va, nu yi wòwɔ si nye Yesu Kristo, nu yi wòva wɔ le amegbetɔƒomea me alo ƒe agbe me, enu yi wòɖɔ ɖo, nu mawo keke ŋutie míele dza aƒo nu le le takpekpe eyi ke wɔm míelea, míele dza aƒo nu le eŋuti kple susu ya bena dukɔa aganyɔ. Eye dzidzɔkpɔkpɔ eyi ke gblɔm míele nye be Christmas la, Woade blibo. Míenya be Yesu be nya wogblɔnɛ gbe sia gbe le tsɔtsi eye si le gblɔ kekeli kekeli be nya tsã wogblɔnɛ didi va tɔxɛ ɖe le godo ya mea nuke la te na alo nuke ga nyi nuke la te gba va asɔ kpe ke la na be ame ke nyi Pentecôte tɔ alo ame ke ya nyi Pentecôte tɔ vɔa etsã sena Pentecôte be nya esena be wɔna convention eye be la te va kpɔ gome le ɖeke be nua me. Mi ɖakpe directeur, abe ale yi ye mi gblɔe fifi lea, wole gblɔ na mi bena dukɔ yi ke ne le zɔ viviti me tsã kpɔ kekeli gã ɖe. Kema mi le kpɔ bena vivitia enye mía agblɔ bena kluvinyenye alo ame nɔ kluvinyenye te eye vivitia ame aɖeke melɔ̃na viviti ƒe nya o. Vivitia enye nu yi ke mía agblɔe ne mítsɔ etsɔ na kpɔɖeŋua enye dɔléle. Viviti enye dziɖeleameƒo. Vivitia eku ƒe nyae wònye ne míatsɔ atsɔ sɔ kpli. Gake enu ma mee dukɔa le zɔ li. Ye Mawu ɖo ŋku edzi ye wohe kekeli si nye Kristo Yesu, ame yi va na tatutu, ame yi va ta mɔ, ame yi va he kekeli va kple susu ya bena kekeli ma la ye le dza atrɔ ame ƒe ŋutinya, wòana dzidzɔkpɔkpɔ ame eye enu yi ke me wòle nye gbegblẽ ayi ɖe tsɔtsrɔ̃ mea, Kristo Yesu ma eva be yeakplɔ ame atsɔ da ɖe mɔ nyuitɔ dzi. Ye afi yi ye míebu mɔ lea, míakpɔ mɔ nyuitɔ eye Wɔla si ye wɔ mí tsã, yeƒe taɖodzinu ye nye eya bena míaƒe dzi nadze eme, míanɔ kodzogbenyigba ya dzi eme nanyo na mía, míawo tsã míakpɔ mɔa aɖo ta edzi kple susu ya be anyigba dzia ne wòavivi na mí míanɔ anyi le ŋutifafa me. Révérend Kougbadjo, il va y avoir des enseignements, comme on l'a compris, mais est-ce que ça va être que des enseignements durant ces jours consacrés à la Convention? Non, dans chaque convention, il y a plusieurs rubriques, il y a plusieurs programmes qui meublent les activités de la convention. Et chaque convention, au cours de chaque convention, d'abord c'est une célébration, une adoration d'abord du Seigneur. Et quand le pasteur parlait tout de suite de qu'est-ce qui est de particulier quand chaque fois on parle de Jésus, on parle de la lumière. Vous savez, quand on s'éloigne de la lumière, l'obscurité règne. Si nous avons reçu le Seigneur Jésus-Christ, nous devons continuellement entretenir notre relation avec cette lumière vivante pour demeurer éternellement dans cette lumière. Si nous n'entretenons pas notre relation avec la lumière peut s'éteindre dans notre vie, l'obscurité va revenir. Donc dans le programme, dans les activités de la convention, nous sommes les enfants de Dieu, mais nous allons nous édifier à la présence du Seigneur. C'est des moments de célébration, c'est des moments d'adoration. Et à part ça, il y a aussi des programmes d'évangélisation. Il y a plusieurs personnes qui célèbrent la Noël. Ils disent que c'est pour certains, c'est la fête des enfants. Pour certains, non, c'est une réjouissance de fin d'année. Mais les gens ne savent pas réellement qui est né. Quand on parle de que c'est la naissance, la fête de naissance de Jésus-Christ. Jésus là, c'est qui? Nous sortons également une partie du programme de la convention, c'est que nous sortons pour partager la réalité de la naissance de Jésus là avec les gens, pour que les gens puissent s'approcher de la lumière qui affranchit des ténèbres. Autre rubrique également de la convention, nous prions également pour les malades. La lumière là, comme le pasteur vient de dire, affranchit. La lumière là libère de l'oppression. Quand vous voyez le texte que nos responsables ont choisi, et vous allez voir que le peuple qui marchait dans les ténèbres, vous allez voir que il y a des signes qui montrent que le peuple là réellement est dominé par les ténèbres. Et quand la lumière vient, il y a une nouvelle aussi, une nouvelle vie qui commence. Donc, nous prions pour les gens pour que le Sauveur qui est né, Jésus-Christ, la lumière qui est venue là, puisse libérer les gens de l'oppression spirituelle, des maladies physiques. Donc, c'est une partie aussi du programme de la convention. Et le dimanche, lorsqu'on va, le grand jour de la convention même, nous allons donner encore des enseignements plus comme nous l'avons dit. Donc, ce n'est pas rien que les enseignements. Il y a les adorations, il y a les prières pour les malades, il y a aussi les évangélisations que nous faisons au cours du programme de la convention. Sur la même question avec le révérend P. Willy Ankabier, cette fois-ci, quelle est la particularité de parler de Jésus-Christ qui est la lumière au cours de cette convention? Manja Piero Laval. Pena kene le Kedizanganze de la keyɔ mboboe nde bedayɔ se delezo tanyu yaro Yesu Kristo wenze eyɔda emamase mengen kedende nyalemie we ede ŋɔma wa le ìrɔntsekpendo de eyi ko alafi maten de nyalemie deleze ne de wele eya tɔ kɔzando ele ba sɛm mbobo yɔ pɔtɔ kakazando yɔ wei be yɔ isi Yesu koŋ yɔ eya esɛŋɛ pɛtɛmɔ ne ɖe de kpelu yɔ le eya sɛm nyaleme nde devinim da nyaleme wɛ ya kɛlɛ devinim da nyaleme wɛ rɔ nde ɖe xɔ alafi yɔ nde telezo ɔyɔ yɔ nde ɖo tolo ɔyɔ nɔnɔ sene ebe se etele elaro donc nyaleme nde dodɔm ne duyɔ dɔ ne kedi za kana ka da le do wane do tena ndende tiza ŋesɔ tiza sɔ se elabɔ le de tam ne tete ŋgbɛ yɔ tete hɔn yɔ puai le te wolo wole tena ndende nzi mendem yɔ to yɔ ne tudu ra di dum ne de besara chawa nyaleme nde da te lo ro ne di hi ajase nu yar no we ono le Yesu Kristo eno le nyaleme tevinim de wi edelo yo wi egom ojolo yo wi emu yo itaso dom tikpendo de ya katalo da nyaleme nyandoi etele sodonomo etele onyo yarudonomo tudole dedemona kodondanayo dedemona sose ewaze kodoma mbubi yo ono yodena dedemona ile etele budane ewaze roro donc kediza kanele kegenne mponze pomu keko ke kresodo de alafidayo labale. Merci beaucoup, révérend Tipoli. En écoutant il y a un instant le révérend Koubadjo, il évoquait Noël comme une fête de fin d'année, mais qui n'est pas qu'une fête de fin d'année parce que c'est en ce moment qu'est né Jésus-Christ et il est important pour ceux qui habitent les quartiers, ceux qui sont par exemple des fidèles de nos différentes églises, de revenir et écouter une nouvelle fois pour comprendre ce qu'est cette personnalité, cette personne. Au niveau d'Agoué Zongo, qu'est-ce qui va forcer, par exemple, les gens qui sont dans votre zone? On sait très bien que c'est une zone qui est souvent dominée par la communauté musulmane. Qu'est-ce qui va inciter les gens à venir au-delà des fidèles traditionnels de votre église? Pierrot Labole, je pense en Sodome, Nyon, Koneze, Yaholo, Kaneze, kanye ko misidere de gidiso yondo. Odonze samonga koronko chikpendo dayo. Kana nyale mi so sore nare. Amen. Pone bo wolo sisi gidiso kane pedisina se rambana se mo christianere niyo. Tede ke wese ni tondo. Me bo ese mbane se atetele Kristo yo. Telese Yesu ne tewele samonga. No pasto leze mbese neze rede egiti chigbere daze zungu tendere naze mbaneze ya malen ya kudagarewe abeye kene narbe sarala bede giti sagane e tom de ne bole se tom nyogo ne to goma se sembole telese Yesu ne tewele se wene se rike yo kongare den gonere naso ne mbanda mbana zerwe mbana za basimo sobe koda sina la yaya malenda yo puese mbole tunyotenwe ele di besonera bo rema mbana naso ya bane pagba goindi ge Yesu di besonera bo Yesu do ne de wole wese mbole to kona mese mu Yesu puna bi yole bo ese tetene egetida nyoso ne rete rema morete wezu cha ne rete alafija ne rete ne gbango gbese. Lese ne wole zete ve ne mle ɖeka te nyalime da ɖe. Ne nyalime ɖe ɖeka te ɖeke ne nyalime siŋ ze. Ye ŋte ne wa ŋdrɔ yɔ le zo ko ne ge kɔ ne yɛ da la fe dzawo da. Ne mba ne ze be nɔ me de wɛ te ne me de nu rɔm le ba tere zembo le devi ne Yesu nɔ edeli Yesu yɔ ede wɛ te le zo. Nɔ edeli Yesu ze ɔnyo ya ɖe ne de nyalime siŋ ɖɔ yɔ ede wɛ zo dzawo ne de do malaka si de ŋke ba yi le beleza. Yembo amomani zembo le tramba ne ze wa ge dan den de dan ne zembo ne ze holo so so da ba telu Yesu yɔ tome so so wɛ ne re ɔze tre la dome ne be tene kidi zɔga ne ge yɔ. Bien, merci. On a compris que la convention de cette année va se dérouler au niveau de différents districts. C'est autour de Noël. Mais il y a une question fondamentale. Noël, c'est une fête. Est-ce que ce n'est pas juste une fête, Noël? Mi da akpe na directeur Pierrot. E menyu azãgba lo kpo ye wosi bena leke ye mi gblẽ so gɔmedzedzea na mía kristotɔwo tɔxɛ ɖea ye na mía pentekostɔwoa enyo kpekpe gbɔgbɔmeme gododo ɖe ke ye mi va dona. Ne mi kpɔ nubablawo xɔa mea, miakpɔ bena azã kewo kpata Mawu ɖo xlẽ nu ɖe fifi dze le Mose ma agbalẽ etɔ̃lia tabla vevɔ etɔ̃. Miakpɔ bena ne mi xlẽ ta ma miakpɔ azã tɔxɛ kewo kpata Mawu ɖo le nubablawo xɔa mea, wonyo ŋkuɖoɖo enu veve, enu dzɔdzɔ veve ɖe ke ye Mawu medzi bena no ŋlɔ bo. Ne mi sɔ kpɔ ɖe ŋu me, azã ke mi yɔna be Pâques alo ŋutitoto ma zã, nu ke ŋuti ta Mawu ɖoe o. Mawu ɖoe elabena Mawu medzi bena Israelviwo ne ŋlɔ be leke ye ɖe wo dzo le Egypte le kluvinyenye me to alẽvi me vɔsa me. Neneke eke mi le ɖu Yesu Kristo dzidzi ma zã, menyo azã kpo enyo mi le ɖu vɔa, enye ŋkuɖoɖo enu tɔxɛ ɖe dzi na míawo ye nu ke ye dzi mi le ɖo ŋku. Mi le ɖo ŋku kekeli vavãtɔ me xexea me vava ye kekeli ma ye nyu Yesu Kristo. Yi ne mi Biblia mea, ke wodzi Yesua, Mawu ŋutɔŋutɔ la gbã Biblia bena ena nunyalawo ke wone nyu trɔ̃subɔlawo me dzesi. Wonya le wo dzeƒe, wobe wokpɔ ye me ɣletivi, ye wodze yome kaka va. Menyo azã kpo ye o. Ele be ɖevi ma ke wodzia ame ɖe ye, ɖeɖefia ɖe ku ɖe ŋuti, ame ma ye dza va ɖe xexea kekeŋ. Mawu ŋutɔ na nunyalawo so kaka edzeƒewo va. Ye ke wova, menyo azã o. Wonya nu ke dzɔa? Mateo ma agbalẽ ta velia kpukpui wuiɖeka. Biblia bena ke nunyalawo dzi kaka wova kpɔea, wodze klo. Wode ta agu nɛ. Fumi subɔsubɔ menya le koa, menyo azãgba lo yo. Ye wosɔ nunana sɔ nɛ. Wosubɔe, wodze klo subɔe. Akpɔ bena enua ŋgba va nyo azãɖuɖu míakpɔ dzidzɔ ao. Neneke Israel ma kpa dzi tsã, wobe alẽkplɔlawo nɔ gbedzi. Luka ta velia ma so kpukpui asiɖekɛlia, ebe alẽkplɔlawo nɔ gbedzi ke wodzi Yesua. Mawudɔlawo va yi gblɔe na wo tsã le agblea me be wodzi Mesia ke yi Israel le tɔ te kpɔ ƒe ŋɖewoa be wodzi. Ye zi ɖeka ke mawudɔla le ƒo nu kpɔ wobe aʋakɔ gã ɖe so dziƒo ye wole tso aseye va kɔ ɖe alẽkplɔlɔ dzi. Ke nua dzɔ vɔa, alẽkplɔlɔ tsã gblɔ le woa ɖokui ŋu bena enu gã ke dzɔ le dua me ye Mawu na yewo nya to ye me dɔlɔ dzia yewoayi avɛ kpɔ ɖa. Ke Mawu la kpɔ bena mazã gbalo kpo vɔa anyo ŋɖe ye Mawu dzi bena míanɔ ɖo ŋku dzi be kekeli vavã ɖe va xexea me. Dɔnka egbe ne mígba le ɖu Yesu Kristo dzidzi mazã, menyo míaɖu nu, míaɖu nu, míaɖi sa, míakpɔ dzidzɔ ao. Vɔ nyo gbɔgbɔmeme gododo ɖe bena míagba dzesi nu yi ke gbe míto, míagba ɖo ŋku míame Kristotɔnyenyea me dzɔtsoƒe. Mawu neyra mi. Mi do akpe ne pasteur Koubadio. La même question au pasteur Panassé. Est-ce que c'est pas juste une fête, Noël? Merci beaucoup, directeur. Comme vient de le dire le régional, nous disons que la célébration de la convention de Noël à notre niveau, ce n'est pas une simple, ce n'est pas la fête uniquement comme les gens comprennent cela et la célèbrent. Non. Ici, il y a aujourd'hui sur les réseaux sociaux des gens qui enseignent en disant que bon, on ne doit pas fêter la Noël, que vraiment c'est la fête des païens, la fête du soleil et tout ça là. Nous, nous ne célébrons pas la fête de Noël comme étant, c'est-à-dire la fête païenne. Nous, nous savons cette lumière dont nous parlons, c'est que c'est une délivrance au fait. Nous savons, nous, nous la célébrons, c'est une joie en fait, parce que il y avait un poids qui pesait sur le peuple de Dieu, qui était dans la dans les ténèbres. Et le Seigneur ou Dieu s'est rappelé de son peuple. Et voilà, il a envoyé la lumière qui est Christ pour venir délivrer alors son peuple. Donc ici, notre réjouissance ne se limite pas, hein, au niveau du manger, au niveau des danses, comme des gens le font. Mais si nous nous dansons, c'est que nous, nous dansons parce que nous avons un sauveur. Un sauveur nous est né et c'est lui qui est venu nous sauver. C'est lui qui est venu alors ôter ce poids-là qui pesait sur nos vies. Donc, au fait, si des gens comprennent que, bon, en disant d'autres fois, il ne faut pas fêter, parce que si tu fêtes comme ça, là, donc tu t'alignes avec les païens. Nous, à notre niveau, c'est pas comme ça que nous comprenons alors la fête de Noël. Pasteur Ti, même question. Christmas, kazan de begena ya be begena, zina se retourne réunion, ne rehe ne roro ne roro ne ne ba wele kwe wolo to mada. Ma mama ne se mba ne se ba sin Yesu ya padomo Yesu ne ba ne mba ne se ba la oso ke ba ne la be so ne detio. Ba se ba ne be da se bon. Ya dinga ba wani ba to ka kasando. La dinga ba ro to se e feminari yo pena go ma de den. We se re de ha ba dale. Oso wa so ne ra hai. To kom do don ne se. We se de ni lele. Papa do ba wani be de venu. Mais dans ba ne se de Yesu ayo. Te den go so don te ne man se dan do te no be da se. Bo do Isaiah te ke oda. Nyun litezo da de desie. Ne ngongolo nyun nako te kachalo dede ne ndrew ke yo. Osodom yo to sembele samona ke ke we chipende ne be we sisi ne wuda. Ni Yesaya te ke we ne tuku no sisi. Efeminare konkonle. Puese pala ungo ne se kwene ku toke ke wi yo ke ya yo ne ba so se ba le ne be ke yo ma yo. Osobelo ke te balongo. Tinko yo ngo ne se ke gawe no mo ne ba ba se ne ba ma ne be ne sinda yo. Osokonze le se ke te gawe. Pia obi bi ono ton sambole. Po kondo lolo po onake. Oso horo abale ba onake. Ka hazo ya wale wabetewe. Ke we ne wari ne ka ho langezi ni nika. Pe ni ruru jo. E di sini bere ne penso sake wale de mono de ne sambole. Luka de ke odale non kan si yese ya tuwa to penso ne penso. E wase ne ngolo wase oyo. Pede no tumbo. No haumbo kombeda ne bere le mo ne de sambole mbese Matthew de de ke oda no no se mbaba ke lonse ndane bala ko to me ne so da tinse ne bala ko to me ke nyal me ne wese ne feno ne be ken sukul ke bo ban be bese we kala we yo pa na so me no de se tinka na ke we le ke we ne kande wele se ne bo wele ru se bele tambare ke Kristo mbayo te ke gasan yem ko ro toke se retorno do nyone te hene ne ruro we se ba le se ba se ne se e ya nyone ba hakke ne ko wene ba tolo e ba tolo kota na da yo ne do be be no na se e ya ba ne ba na tinga kanele ba denka wai ne bo bozo se ba ko ba tale Jerusalem ne bo bozo wi yo we we mi ri se to commence to lose that ke yuda nyama de wi ya u de ne se e no ba da jamina. Donc, kazanto done ya kitisogane, pe se bekomane, pe kaptene rama, ya mbu bekomane, pe neosene rama se, Kristo mbane se beke, sina la ya namba ba dumoso na ba niyo, pe teke la uke kolomo, se na be otono pere, te la wese, te la aliwa, te la sina agoloma, te la golomie. Yesu agere nga bebe ya baloli Yesu le, nyalemi nyante mbane se ba weche kpendo de yoke, mbane be we de ne be keni nindia ne be we ruwana dayo panase nyalme na re nyande be yo. Amen. Ne patene be le se tom de ne ri so do rojolo pues no no tongo bando de nege harada ne du susu ese pita la kasa na se la ruwane palo loro bona ke bo ba role de fenum le po mo ni Yesu ke mbane be keni nindia yo pete pena te rotoye tereke pagbo Yesu ne bo nerwa tambo wole se Yesu kane nyalme sin Yesu kane nyalme sin te da chetrama noyo e da chete disembole Kristo mba we ne bela okolmi abo ne bela osoda ke mayona ke Yesu ono kane nyalme sin mmu bi ose ne mmu bi one ne mmu se ne ndomo se ne kana yo so wa se. On a compris que c'était important, cette convention de Noël. Nous allons faire cet exercice-là. Vous allez parler les uns après les autres sur le programme au niveau de vos différentes paroisses. Quand on prend Agoué Zongo, vous commencez à quelle heure? Vous finissez à quelle heure? Agoué Zongo, ya mambese ma walenze posu tenene mowolo aditi ko pete geti suswe da bai. Rebazo chila wi ko do bule se jeri. Tana sidenga bai bo nyoto litezo no holo. No ngolenze ne e nyoto loro, mindente me nyoto loro no holo. No ngolenze ne nyoto litezo no holo. Ke tana sidenga bai bo ko sene mazawi. Ni kujikada ndele nani so samto kombe da ke angba dinge da bayo mbo totoro no bio ele betenne bio le pa jojo wele la be de roto se ebe se ne wolo samoda ya haramba ba da we no su so de don ne belketo de de robe se buwe lo nan de de da ke nani so jojo we pa jojo wele enazi ete kiti ke mone dale ala to tele be hanumu se ela to mirne ya be de hanumu se ela to mirne so wazi. Même question, à Toblé Copé. Manja yero labala. Dada nze daja matanate yodo yo. Kuromambo debazo danasio nyeto luru no holo. Ne dedo da nyeto tezo no holo yo. Ena kozoru yerole anka dini lenzem de la ke. Ele ba e bangole galaki kede kana mazawi tonoyo ze nyitu na gazule telona to cho tasda de tayo raman to cho tasda baronga kada dususi nyana mendenze nayo de datom ne de leze de wole eje ne batang ne batale kalaza na ke kihunyu ya mbo rongo kwera dale la bale. Merci. La même question, le programme au niveau de d'Alicode 2. Mi dakpe directeur, mi agblɔ bena miagbɔa ɖoɖo le abe ale yi ke ŋgɔdoa gblɔe nene. Mia agblɔ bena mi le zɔ le ɖoɖo dzi míedze gɔme abe ale mi gblɔe xoxo va yi nene etsɔ xoxo va yia míedze gɔme míedze na gɔme wotrɔ kpa dzi gade kple afa xoxoa míedze na gɔme. Eye ne klo ne woagblɔ be mi gayi akpa ye nye wotrɔ kpa dzi ganyi kple afa alo gasieke koa miekpa wɔnawo eye mía agblɔ bena etsɔ yi ke le ganyi fi ɖe agbea ŋutsitsidɔ kple gbedodoɖa ele agbadɔ me na mi mía awɔe tso ganyi mía akpa ga wuieve kple afa alo ga ɖeka ŋdɔkusu me ma eye wotrɔ kpa dzi hã mía agayi nenea. Mi wɔ ɖoɖo ale bena dɔnɔwo abe ale yi ke míeƒo nu ku ɖe nu yiwo nye wɔnawo mi le dza wɔ le míaƒe takpekpea mea míado gbe ɖa ɖe dɔnɔwo ta mía abia gbɔgbɔ kɔkɔe nu si nye ŋusẽ na pentekosivi kple susu ya be míate ŋu anɔ agbe nyui ɖe le dukɔa dome eya awɔe bena ame aɖewo kpɔ mía woawo hã woakpɔ bena nyateƒe míaƒe nɔnɔme trɔa gbɔgbɔ kɔkɔe wɔnɛ kama míakpe ɖe abe vi yiwo ke womekpɔ xɔ gbɔgbɔ kɔkɔe oa míakpe ɖe wo ŋuti kple susu ya bena woawo hã gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽa ne anye woamawo tɔ eye nyanyui kakaka ye hã ayi edzi mía ato ayi aƒeme yi aƒeme míagblɔ nyanyui na amewo mía akpe wo va eye mía akpa le kɔsiɖagbe ŋdi kpa dzi eye nye ɖoɖoawo akpe. Akpe kaka révérend Kubadio. Mi dakpe mi dzi bena míato mɔnukpɔkpɔa dzi míakpe mía nɔviwo katã le dzagbleme nutome katã bena woava nɔ mía ŋuti le takpekpe wɔya me ye leke míame ɖoɖoawo le ɖo wotrɔ ya xoxoa gade kufa ka ɖe dzi bena ekpa mea manɔ bɔbɔe ɖo mídza yi dzi wotrɔ ya elabena míatsɔ mi tɔ dzi esɔ ye mi wɔ mi dze gɔme esɔ va yi wa wotrɔ ya gade kufa mi gba le dzi le kpa me esɔ ke ne nyu fi ɖe agbea so ŋde me ga adre va ɖo gawoe va eya nyo gbedodoɖa kudo nufiafia tɔxɛ ɖe ye ŋdzi be mato mɔnukpɔkpɔa dzi makpe mía nɔviwo katã le ɖo to mi bena woate akpɔ gome le takpekpea me. Esɔ wotrɔ me ga de kufa tsã míaga yi dzi míado gbe ɖa si bena leke míatɔ ɖewo gblɔe vivi va yia gbɔgbɔ kɔkɔe ke ne nyo xɔsetɔ me ŋusẽ xɔsetɔ yi ke dona ŋusẽ xɔsetɔa me trɔna amea mi la bia gbɔgbɔ kɔkɔe le sɔ me ŋkeke ma me ye mlimli ɖa gbea gatɔ̃ mea ye mi dza to awɔ ehasoso vovovowo ministère wo kudo groupe d'évangélisation vovovowo míawo katã mi la akaka ɖe dua me mi mana kɔme kɔme ye mia vɛ kaka Yesu me nya ye ne ƒo ga de ku fã mlimli ɖa gbea ye mi dza do gbe ɖa ɖe dɔnɔwo kudo ame kewo agba vovo le wo dzi ye wo dzi bena woa kpɔ kekeli ya yi ke nyu Yesu ye me dɔwɔ le yewo ma gbe mea. Mlimli ɖa gbe ga de ku fã mi le kpewo katã bena no va ye Yesu ela kasi woa ŋti ye kɔsiɖa gbea ye nyu ŋkeke gbã gãtɔa ela nyu akpedada me tsɔtsi gã ɖe mi la wɔ asɔ wu miame takpekpea nu. Akpe kaka. Merci. Nous allons dans quelques instants nous séparer. Nous allons conclure cette émission. Votre mot de conclusion, pasteur. Yo meda labale reza daja so wenze haru numu kuneu ne desa church de ya mgbe dia ọsọ ewazwe mbapa ebalak to michene yo eso mesi ewe bayo mbapa e bewenu beweli sundo yo ọsọ ewazwe sakeda mandudu mba weisi ekpo edene odo koro kunekeda na radan paele tebezene tela kidizakane na telezen de wolese nyalamin se nayo te gene tivenim nyalamie na betan na betale nyu yaptola betale bawe la bale. La bale. Merci. Piero la bole se manko bole o to ne prayer o kibi on sew Pentecost ngbe nyu na pai akita sona de ria na kita ke mona de chocho na de campagne pane se ke ne de senia kere de angbe chikpe na ndende dayo so was we Piero nyero so was mpane se bochonne EPT TV yo ne be kisembule dambar we chine rete tumila bo olubuli baba ne bochonne olubuli ne bocholeo tise wese pane tumie ne roboso penno ke falanga kada ser kosu chewa yo kete wast pa wile oro kete kpam de diabetes na we to da le penno de de pa we we no use mo ke be de mo ke ya bo we se man ba bo ne bochonne penno te nko ya ne se ngo kenya to me dale wolo refe diabetes na we bobi yo we gbidis yo e gaune lesi osoni siwe mio ne ratinga ba roso bona ko falo da chami ne kidisa kanele pa we ko keno roto mi lapta no da choro pa we le eli roda ne wolo nambu ne se kristo mbala kiyo mbane se ba mozo se mbole kasantu yin ko no roto ko ndu wolo kidisa kanene ne oboda wolo kidisa ne ne wole te dale nyamomo nsembo ne se bese nlesi yo osawas medenge. Merci. Pasteur Panissé. Nye dakpe na directeur nye dzi bena mía ato mɔnukpɔkpɔ ya dzi adakpe na Pentecost hamea ƒe zimenɔla gã executive memberwo ame yiwo na mi mɔnukpɔkpɔ be wotrɔ ya gododo ya míawo tsã míakpɔ egome le me mi da akpe eye míaƒe babia ye nye eya be Mawu ƒe asi sesẽa nenɔ wo dzi eye ale yi ke ye wotsɔ ɖeɖefia nyuitɔ ya na wo woɖe tanya gã ya na mi mi le zɔ le mea Mawu ƒe amenuvevea ne gakplɔ wo eye mi le yɔyɔ wɔm na Pentecost vi ɖe sia ɖe eye kloe Togovi ɖe sia ɖe ame yiwo le kpɔ mi le dzidziƒe kple kpuiƒe be mi le yɔyɔ wɔm na wo mi le wu eƒea nu vɔ koe nye eya míaƒe dzidzi nyuie nye ya be Mawu ame yi ne lé míaƒe alɔtsi nu wokplɔ mi tso ƒea ƒe gɔmedzedze ŋkeke ɖewo ko mi le xlẽ míatsɔ wu eƒea nua mɔkpɔkpɔ le mía si be ele dza kplɔ mi míawu nu hã le dzɔgbe nyuie me anu yi ye míagblɔa ye nye eya bena ame sia ame ne wɔ blewu le ƒea ƒe nuwu yia le woƒe dodome agblɔ be wotsɔ mɔ loo woɖo ʋua ame sia ame ne wɔ blewu elabena míaƒe ƒomeawoa wohiã mi míanɔ wo gbɔ le lãmesẽ me míanɔ wo gbɔ le dzidzɔkpɔkpɔ me kple susu ya bena míawo ƒea nu kple mía viwo mía srɔ̃wo ne Mawu hã ne kpɔ ŋudzedze alo dzidzɔ le mía ŋuti. Kema míbia dzɔgbe nyui na ame sia ame. Nu yi ye míele bia ye koe nye ya bena takpekpe ya wonegasee ko bena nye azã o. Vɔa míle yɔ wo be wonege ɖe mía dome ase nuwo me sɔ wu elabe ne meva oa, mate ŋu ase nu yiwo ke fiam wole oa, wò susu hã mate ŋu alé nua o. Kema míeda akpe. Míeda akpe na Pentekoste ƒe TV dzikpɔlawo, ƒe hadɔwɔlawo katã alo ame yiwo katã le dɔ wɔm le TV-a mea. Mawu ƒe asi sesẽ nenɔ wo dzi eye etɔnyewo yiwo ke le platforma dzi alo mi kpakple wo mi le afi ya, mibia dzɔgbe nyui na mía dometɔ ɖe sia ɖe. Mawu neyra kaka Pasteur Panassé. Nous allons clôturer définitivement l'émission avec le révérend Koubadjo qui est également régional. Vous allez nous dire votre mot de fin avec tout ce que vous voulez dire. Peut-être qu'il y a des questions que nous n'avons pas pu poser. Merci beaucoup, directeur Pierrot. Nous ne pouvons pas clôturer cette émission sans avoir dit un grand merci au Seigneur pour la vie de notre cher président, la personne de l'apôtre Lawson Samuel, le président de notre église, celui que Dieu a inspiré ce thème très édifiant pour la convention de Noël de cette année 2024. Et le peuple qui marche dans les ténèbres a vu une grande lumière. C'est le thème autour duquel nous allons faire des enseignements au cours de cette convention. Un grand merci à tous nos responsables qui nous écoutent. Je voudrais parler de les membres du bureau exécutif, tous les régionaux qui travaillent d'arrache-pied pour la réussite de cette convention de fin d'année. Également un grand merci pour le personnel de EPT TV. Ce sont eux qui nous ont permis de faire tout ce que nous avons dit aujourd'hui et d'inviter les gens à participer massivement à des différentes conventions qui auront lieu, soit dans les regroupements des districts ou soit dans les assemblées. Que Dieu bénisse EPT TV. Nous allons dire, comme certains l'ont également rappelé, nous sommes à la fin de l'année. Et pendant, c'est un moment très, très, très sensible. Il y a beaucoup de choses qui se passent. Nous allons conseiller nos fidèles, pas seulement nos fidèles, mais tous les frères et sœurs de faire doucement dans leur voyage et dans leur sortie, de faire doucement pour que chacun de nous puisse terminer l'année en toute beauté. Et nous n'allons pas oublier de les inviter de nouveau à participer à des différentes conventions pour que le bien que le Seigneur nous a préparé pour entrer dans la nouvelle année avec des bénédictions, que cela ne les manque pas. Que le Seigneur bénisse l'église de Pentecôte du Togo, que le Seigneur bénisse notre chère nation, que Dieu bénisse tous nos téléspectateurs. Merci beaucoup. Merci beaucoup, révérend pasteur Koubadjo. Je rappelle que vous êtes de Djagblé Kota. Merci au révérend Pewili de Togblé Kopé. Merci au révérend Atikouri d'Agouezongo et puis le révérend Panassé d'Aliko 2. Ce rendez-vous, il s'achève, il nous a permis de parler de la convention de Noël. Merci de nous avoir suivis. Au revoir.